Nĩ ala matũngwa iko ũkũendeea na ũkumya ũtwi wa BBI. Maũvoo asu nĩtũendee na kũatĩĩa, na nĩtũkwĩtha tũikũetea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũla ũendee na kũatĩĩa. Nĩtawa Stephen Mwema, kalivu nĩ kenda ngũmanyĩthye. Twembea maũvoo, kivu wa kĩsio kya Katheka Kai kauntinĩ ya Masakũ, Pius Kioko, nĩwasya kana ĩndĩ mũsako mũvyũ nĩweekĩwa kũkwata ama, kana kũkwata ing'ei ila syĩkwĩtha syũĩa indo nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Kivu nĩwasya ĩndĩ kana nĩvethĩtwe na maũvoo maingĩ kana andũ nĩmethĩĩtwe mayasya ngũkũ syoo na mbũi syoo, na wasya vala umya ũkany'o kana ĩndĩ ala maũkwatĩkana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nĩwe wavika kĩsionĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kivu wa Katheka Kai, Pius Kituva Kioko, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala mameisye moko maasa na malikwa nĩ mũtuo wa ũng'ei wa indo, ũndũ ũka ĩtina wa kwĩthĩwa livoti mbingĩ ivikĩtwe ovisinĩ wake syĩũkonĩa ũng'ei wa ng'ombe na mbũi. Waingĩ Kivu nĩwaelesya kana ing'ei isu syoveletye vai nũndũ mũsako wa kũsyĩmana na ingendilĩ isu nĩwambĩĩisye. Ĩndĩ nĩenda kwasya kana ũng'ei ũũ wa ng'ombe wĩ o within naitũ, kana wĩ andũnĩ maitũ. Na wĩ andũnĩ maitũ, nĩ ngũthuthya andũ maitũ methwe kĩla ũmwe e security wa ũla ũngĩ. Na nĩkwatya twetha twĩ liu, nĩtũũthi tũkakwatya aalivu ala meũtwanangĩa syĩndũ sitũ, ala meũtũyĩa ng'ombe sitũ. Ũng'ei ũũ wĩthĩĩtwe ũendee na kwonzya viasala, na mũno mũno andũ ala malikĩte nĩmanĩ ya indo vaa Katheka Kai, Kĩthinĩ, Katelembũ na Kĩtanga. O na twĩ na livoti ya kana o na kwĩ na ũng'ei wa ngũkũ, o naw'o ũla ũendee mũno, ũla akina mama nĩwe ũkwati woo ũla wĩ vakuvĩ. Na nĩenda kwasya, embwa mama ĩtawa ũyũ wa ngũkũ ta inya, othe wa ngũkũ kũvika 10, ila ĩkweti, ũnĩ ndĩkethwa ingĩ na ndũnĩ nasyo, mama ũsu ethwa atũngwa nthĩ vaasa mũno. Kwoou nĩsya kana nĩtũlikĩte nthĩnĩ, nĩtũnakomanie ta security team ya Katheka Kai, na tweekĩa mikakati ya ũkabiliana na syĩndũ syonthe ila situũsya insecurity within our location. Na oyu mĩtũkĩ, ala metha mayĩka maũndũ asu, nĩtũmaete nthĩnĩ wa mavuku maitũ, na nĩtũmasikatĩa na kũmosea hatua ĩla yaĩlĩte, vate kũsisya ũnũũ kana ũyũ ũngĩ nũũ. Ĩngĩ Kivu nĩwaumya ũkũlyo kwa ene nthĩ kũvetanga ngũĩ ũkalĩkonĩ wa kwĩsũvĩana na ũwau wĩ mũisyo wa corona, na weta kana yu ũwau ũsu nũendee na kwĩkathĩĩa na ũkalika ndũanĩ, na mũndũ ũla ũkwĩthĩwa ombanĩtye makomano, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na wendekethyo wa silikalĩ mũveanĩ wa ũiiti, nũkwosewa matambyo momũ ma kĩ-mĩao. Ndĩenda kwĩa andũ maitũ kana ũwau ũũ wa corona wĩ kw'o, na nĩ ũwau ũte na ngũĩ, nĩ ũwau ũwaa. Na kĩla nĩtonya ũmatavya nĩ kana ĩla twakomanĩa vala ve na mũkutano, kana vala ve andũ aingĩ, kĩla mũndũ ethĩwe na mbalakoa, ekĩĩte nesa ũndũ yaĩlĩte. Avika vo, a keep distance, aatĩĩe mĩao ĩla ya health ĩndĩ kwasya. Avika vo, athambe moko, kana ose sanitizer ĩla yĩ vakuvĩ, espray nayo, na ketha maisha maendee. Nĩw'o mĩthenya ya kĩng'ei yĩthĩawa yĩ 40. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ, kuma vaa Katelembũ, Katheka Kai. Na ĩndĩ twĩkwatya ũng'ei ũsu nũthelaa na tũisonga mbee. Nzama yĩ mwanya ya Seneti ya maũndũ ma myako na ũkui nĩyaũngamya waki wa nyũmba sya matukũ aa kũya Buxton, kauntinĩ ya Mombasa. Nyũmba ii ila syĩvanĩĩwe kana ila syĩvanĩĩwe kũkua silingi bilioni 6 syaũngamw'e kumana na livoti kana waki wasyo ndwaatĩĩte mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe kwa sya waki wa nyũmba. Angela Musee nĩwe wĩna ngewa ĩno yonthe. Kamitii ya mbunge ya Seneti ya maũndũ ma myako na ũkui nĩyaũngamya walany'o wa waki wa nyũmba sya kĩsasa kĩsionĩ kya Buxton sya kĩmanza kya silingi bilioni 6. Mwene kĩvĩla wa kamitii ĩĩ na ũla nĩ seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩwaumya mwamũlo kwĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho kũvika mbee wa nzama ĩsu mĩthenya 14 kũelesya nĩkĩ ũteethĩĩtwe aivika nzamanĩ sya Senate. I would want the team, make sure that this information gets to the governor. You have a way of getting to him. Let him know that we are displeased entirely that we have gotten to the point whereby we look to the public as though we are just playing a game of musical chairs. The governor must appear And thus the summons are extended that within the next 14 days, and that letter will come to you, that the governor will have to appear. Aineenea kĩkalonĩ na amwe ma ene nthĩ na ala manathakisye petition mbungenĩ ya Senate, nĩwaweta kana ta makũatĩĩa mũlati ũũ kũĩkĩĩthya kana wĩnavinyĩĩa mwene nthĩ. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ngavana wa kaunti ĩĩ Ali Hassan Joho kwa kũvũthĩĩsya wĩto woo na ũla ũũkonĩa waki wa nyũmba ii sya Pakistan maiweta ta waĩlĩte kwĩyumĩlya na kũsũngĩa maũkũlyo ala me namo ma mũlati ũsu. So, you know, we don't want to start engaging in this game of musical chairs where the committees of parliament are coming here to order the arrest of a governor. Because that's not our business. Our business here is to come and listen to the petition by all those Kenyans sitting up there and the ones who have been presenting here and resolve the problems. But when you put us in this kind of situation, then we start grandstanding, which is unnecessary. And in the same light, that is why I was also said to the team from Buxton that if you push us, then we will apply the law. Christine Zawadi, ũla nĩ seneta mũsakũe na memba nthĩnĩ wa kamitii ĩĩ, nake nĩwaweta kana nyũmba ii sya Pakistan ta sitaĩlĩte kũvinyĩĩa ene nthĩ na ala matetonya. Mlifikiriaje kwa wale ambao mmewatoa pale? Je, wana uwezo huo? Na kama hawana uwezo, ni nini mlikuwa mnafanya ili nao yale maendeleo mnayoyaleta wasiachwe nyuma bali wawe ndani? Katika kuwasikiliza, sijaona kama wanakataa sana huo mradi. Wangetaka huo mradi uwe, isipokuwa vile hamkuelewana kwamba wao baadaye hatima yake itakuwa nini. Sasa mimi najiuliza, na mimi pia hayo muyachukue. Hawa ambao uwezo wao hawana, wacha hawana uwezo wa kuchukua mikopo bank. Hata wangekuwa na uwezo wa kuchukua mikopo bank, kulipa ingekuwa shida kwa sababu wanaishi kwa kupata na kula. Roy Katana nĩ mwene nthĩ na ũla waelesya ta wĩkalĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Pakistan kwa kĩlungu kya myaka 50. Aielesya mathĩna ala mamekũmbĩlie ekali ma kĩsio kĩĩ ĩtina wa nyũmba syoo kũomolwa. Na kitu muhimu sana ilifanyika makosa ni kwamba tulitolewa siku zile kuna janga la COVID. Kama kuna mnajua COVID nyote, nani ana pesa? Kuna watu wanafanya kazi ya vibarua, kuna watu ni maweta kazini, kuna watu ni maweta mahali fulani, kwenye mabaa, kazi wamefutwa. Unaondoa mtu, unampatia 260, 240, na ile 60 iko mbele ya safari. Hata saa ile kila mtu anajua nyumba huku Pakistani zimevunjwa, kila mtu amepandisha bei, bei ziko juu sasa. Hata ukienda hapo unaambiwa, "Yatakana utupe deposit na nini na nini." Kuna watoto ambao kesho Monday atakana ende shule, unamvunjia leo Ijumaa. Monday anaishi Mikindani, anaishi Mtwapa, anaishi Pakistani, ama mahali pengine. Lazima kuna transport factor. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũũtaanĩsye na maũvoo asu, nĩũnengelelye maũvoo makonetye kĩsomo na ũima wa mwĩĩ. Mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwathuthya alimũ onthe masanzwe nzanzo ya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona, aiweta kana amanyĩw'a maĩlĩte ũlasimĩthw'a kwosa nzanzo ĩĩ. Oguna nĩwaisye kana ala mena ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 ti nginya makosa nzanzo ĩno, aikũlya kana ala mena myaka 18 kwambata nĩmaĩlĩte kwosa nzanzo ĩno ya COVID-19. Kwa sasa hivi, sera ya serikali ni kuanzia miaka 18 kwenda mbele, lakini walimu sio kwa sasa hivi peke yake. Walimu ilikuwa ni hata hapo awali, wakati hiyo ni chanjo ilipokuja, walimu walikuwa katika ngazi ya kwanza, walimu, wahudumu wa hospitali, pamoja na watu wako katika ile tunasema walinzi wa usalama, the discipline forces. Wote walikuwa katika nafasi ya ngazi ya kwanza. Kwa hivyo, hapo awali ilikuwa kwamba kuna kule tunasema kustuastua ama ile tunasema kusuasua, hasa wao walimu kuweza kwenda kupata chanjo. Lakini kwa sasa hivi ni vizuri walimu wote wapate chanjo. Wanafunzi ambao ni chini ya miaka 18, kulingana na utafiti ambao umefanywa, ni kwamba hata wanapopata maambukizi haitawadhuru sana. Na ndio sababu kwamba walimu wapate, ili kwamba iwapo walimu watapata kuambukizwa kutokana na wanafunzi, maambukizi yasiyo makali sana kwao. Kwa hivyo walimu wote ni lazima wapate chanjo. Vijana wadogo chini ya miaka 18 sio lazima. Kwa sababu bila elimu hatuwezi kutimiza malengo yetu kama nchi. Malengo yetu ni kwamba kufikia mwaka 2030 tumefika kwa ngazi ya kuwa ile tunaita mid income economy. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu mambonenga mwanya wa kwamba ũnywa kĩw'ũ vaini, nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta o vaa Mũtongoi TV. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I'll be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩke kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitment has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme, a Mutua, a Mheshimiwa Kivutha Kibwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩ ithyoka, twĩthi twĩ ithyoka mwĩyone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na Mũkamba aĩ wa kĩthĩo, na kĩthĩo nĩkwookie Mbaivo. Na ĩla kwookie Mbaivo, yookie na mũsũngũ. Na Mbaivo yaandĩkiwe mũsũngũ, yaandĩkwa nĩ Mũklĩsto. Ĩvinda ya tene vaa Ũkamba, mathembo nĩmatũmĩkaa ta ngalawa ya ũvonokyo, o ĩngĩ ta vandũ vatheu va kũtaĩa, kumbũla, o vamwe na kũtũnga mũvea. O ĩngĩ, anau na amaitũ mayavũaa ngũĩ na mathembo, nũndũ ĩthembo yaĩ umo wa maũsũngĩo ĩvinda ya maũmũ na wĩkalo ĩvinda ya yũa. Ĩndĩ maũndũ nĩmaalyũkile twalika ĩkinya yĩngĩ, na nũndũ vau mao nĩvasyokawa, kwaeka ngũtũnge matambya kauta ĩtina, tũisye ũthaithi wa ĩthembo ũndũ weethaa ũilye. Andũ amwe malika ĩkanisanĩ, nao yĩĩ nĩ ĩkanisa ya kĩthĩo, na yĩĩ ya kĩthĩo yĩ o ala mavoyaa, na ala angĩ makaiwa syumwa ila maendaa. Kwoou ithyĩ tende, kĩĩ nĩ kĩthĩo tũendeeaa nakyo nũndũ wa kwĩsũva Ngai syĩndũ ila tũkwenda akatũnenga. Na nũndũ vandũ mũtumĩa wona ekalile kavĩla ka mũumbo, mwanake ndesa ũvona ona akalĩsa kĩamba mũthya. Tũkwatene na atumĩa na anake ala kũvikĩĩa ũmũnthĩ mombie ngũĩ kando na kũnenga mathembo ndaĩa maiweta kana ũthaithi woo ũtũaa ĩthembonĩ, ĩla nĩ ũsũngĩo wa mathĩna. Mũsyaĩĩsya nĩnĩsĩ nĩwĩsĩ nesa ki kana ndwĩsomanya vala ũendete ũtesĩ vala umĩte. Yu eka ngũkwate ũeni na ngũtũnge matambya kauta ĩtina. Tisya ũthaithi ũũ waĩ wa amaitũ na anau. Yu wa thanthatũ ũũ ũkĩte na wa kyumwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, kwatĩanĩa na livota witũ Daniel Mwongela, kwambĩĩa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo nthĩnĩ wa livoti mwanya na ĩla ũmĩvatisĩte ĩthembo ya Kathembonĩ. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ mũvea na ndaĩa mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũsonge na mbee na maũvoo maitũ. Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mũlu nũkũlilye silikalĩ yĩkĩe mũvango mũseo wa kumya kĩw'ũ mbũsĩnĩ sya Athi na Tana kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda matũmĩe kwa ũĩmi. O ĩngĩ, Mũlu nĩwumisye wĩtano kwa nzama ya mbunge ĩla ĩthĩnĩkĩaa maũndũ ma mĩtalatala ĩla yavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge yĩĩkĩĩthye nĩyakalata mbesa sya makontrakta. I would just want to urge the committee, even as I consider this matter, Honorable Speaker, to note that rainfall agriculture will not take us far. Actually, what we need is irrigated agriculture, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I have in mind, for example, in our region, Ukambani region, we have very two big rivers, Tana River and Athi River, which are flowing all the way to the ocean, Honorable Speaker. Honorable Speaker, at one point I had a chance to work in Sudan, not the Southern Sudan, but the Sudan, the upper one now. Honorable Speaker, you realize the government of Sudan at that time had actually done a canal of about 1,000 kilometers, branching from River Nile, in Dirio. And that's where they grow their sugar and all those other, many other things. Honorable Speaker, I think really, as a country, we just need to get our act together. And Honorable Speaker, you know, anytime I hear other petitions, Honorable Speaker, like now, yesterday and the day before yesterday, there were two petitions which were proposing the gazettement of potential land for irrigation, Honorable Speaker. So this is the kind of balance we want to get as a country. Because those people who planned this country in terms of agricultural land, livestock land, they did an excellent job. But over time, Honorable Speaker, now, we end up messing the planning. And I think really if we stick to the original planning, we'll be able to secure our people in terms of food security. On the second one, on the issue of debt, Honorable Speaker, I do sit in the Budget Committee, Honorable Speaker, and I want to confirm to this House, as part of the budget they passed, Honorable Speaker, there are quite a lot of resources for paying debts, pending debts. How I wish that we could just pursue the implementation. That because the money we already set aside the resources, that the implementation committee of this House and other relevant committees just push hard the departments to pay. Because if they pay, there will be no issue, Honorable Speaker. But the problem is they ask for resources before sorting out which debts are eligible and which are eligible. So they start now the process of sorting them out when the money is in their account. And that delays the process. So how I wish that they could sort the debts first, so that by the time we allow resources to be appropriated by the House, that it's just a matter of paying. We will sort them. Mbee wa ekali 300 ma kaunti ya Taita Taveta nĩmeũtetheka na ũthĩnzi wa metho ũla ũkũetwe nĩ ovisi wa mwandu wa mbee kauntinĩ ĩĩ, Stella Samboja. Mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ĩno, Team Pankaj Foundation, vamwe na Lions of the First Eye Hospital. Aineena ĩvinda ya kũvingũa kambi ya ũiiti ya mĩthenya ĩna, Stella nĩwaisye kana ĩseso yĩĩ nĩ kũkĩlangya ũiiti na kũolanga ndembea ya kũmantha ũiiti. Hivi leo tunashukuru kwa kuwa na hii eye camp kubwa sana yenye hatujawahi iona kwa hii county. Natoa shukrani zangu za dhati kwa washikadau wetu wote, kuanzia kwa Fred Hollows Foundation, mpaka hivi leo tuko na Lions Sight First Eye Hospital, Team Pankaj yenye imemobilize kabisa, nashukuru sana. Kufikia jana tulikuwa na watu more than, karibu 270 walikuwa tayari kufanyiwa cataract surgeries na bado tunaendelea. So langu ni kushukuru sana wakaaji wa Taita Taveta kwa pia kukubali kujitokeza kwa wingi, na pia napeana shukrani za dhati kutoka kwa gavana wetu mwenye madhumuni yake ya leo ni kuhakikisha watu wa Taita Taveta wamepata huduma za macho vile inavyotakikana. Tangu uanzilishi wa county government hii ya Taita Taveta, hatujawahi kuwa na zoezi ambalo linahusisha idadi kubwa ya wale wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji wa macho ambalo linafanyika bure na katika kaunti hii ya Taita Taveta. Siku mingi wagonjwa wamekuwa wakienda Nairobi, Mombasa kutafuta hizi huduma, lakini sasa hivi hizo huduma tunazitoa katika kaunti yetu ya Taita Taveta, na ni kuweza kumshukuru First Lady wetu, Her Excellency Stella Samboja, ni kuweza kumshukuru gavana wetu, Granton Graham Samboja kwa kuweza kukubali kufanya ushirikiano na washikadau ambao wanalenga kuboresha maisha ya wakazi wa Taita Taveta, kuhakikisha kwamba wamepokea huduma za afya kwa karibu bila kusafiri kwenda maeneo mengine yale. Na pia ni kuhimiza wakazi wetu wa Taita Taveta, maadamu tuko na vifaa vya huduma za macho hapa hapa Moi County Referral Hospital, ni kuwahimiza wale ambao hawajaweza kupokea huduma hizi katika hili zoezi ambalo tumelifanya. Kama huwezi kufika Mwatate Sub County Hospital hivi sasa, ama kama huwezi kufika Wundanyi ambapo zoezi hili la screening pia linaendelea, then tutawaomba watembelee hospitali yetu ya rufaa ya Moi County Referral Hospital, ambapo tuko na wataalamu ambao wamebobea katika taaluma hii ya utoaji wa huduma za macho. So ni kuzidi kushukuru sana serikali yetu ya Taita Taveta County kwa kupeana kipaumbele kwa huduma hizi za macho. Team Pankaj over the next 4 years is going to go through 45 counties, not 47, because we already have a big hospital in Nairobi and in Mombasa. But all the other 45 counties, especially all the rural ones, all the way up to Mandera, down to Loitokitok. We've already been to Lamu, we've been to Nyeri, we've been to Naivasha, we've been to Mweiga, and we are doing one county after the other. So we are going to do big, big projects like this so that we help 20,000 Kenyans to get the gift of sight and to get a complimentary eye operation over the next 4 years, which means 5,000 surgeries every year, which means 100 surgeries every week. So we have a very big task. Mwende mũsyaĩĩsya, twĩ saa 7 na ndatĩka 26, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya, na mũvea na ndaĩa kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo ĩa wĩoo kana saa 1:30 na saa 3:30. Faith Mackenzie wa Mũtũnga nũkũka kũete vilingi wa maũvoo, nayo ũtavya majaji mũonza ma koti ũla ũthĩnĩkĩa makoani ala matũngwa iko ma siasa ĩũlũ wa mũtalatala wa BBI. Endeea na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV kwa oyu. Tiwa nesa.